Hari ini, mari kita mempelajari firman Tuhan bersama-sama bahwa khotbah bertajuk Hukum Tuhan dan Penghakiman. Kita ialah bantuan yang belum disabitkan, yang menantikan penghakiman terakhir di syurga. Bilakah penghakiman terakhir diputuskan? Buku Ibrani bab 9 ayat 27 tertulis, dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu apa akan datang? Perkataan penghakiman dan keputusan adalah sama. Seperti yang tertulis, manusia ditetapkan untuk mati sekali, dan selepas itu mesti dihakimi. Memandangkan kita belum menerima keputusan, kita ialah bantuan yang belum disabitkan. Kita telah berdosa di syurga. Namun, adakah itu dosa yang sengaja atau dosa yang tidak sengaja? Adakah kita harus pergi ke neraka yang kekal? Dapatkah kita diampuni oleh rahmat Tuhan dan pulang ke kampung halaman yang hilang? Kita sedang menantikan penghakiman itu apabila semuanya diputuskan. Sebab itulah mengenai kehidupan di bumi ini, Yesus selalu berkata, "Bertaubatlah." Kita mesti jalani kehidupan pertaubatan. Buku 1 Yohanes bab 1 tertulis, jika kita berkata bahwa kita tidak ada berbuat dosa, maka kita membuat dia menjadi pendusta. Kita semua ialah pendosa dari syurga. Apakah sikap yang harus dimiliki pendosa agar mendapat penghakiman yang menguntungkan? Kita harus mempunyai sikap pertaubatan. Jadi Yesus berkata, "Bertobatlah, sebab kerajaan syurga sudah dekat." Jalanilah selalu kehidupan pertaubatan, kerana hari penghakimanmu sudah dekat. Apabila Yesus menginjil, bukankah itu ajaran yang paling asas? Kita ialah malaikat yang berdosa di syurga. Selepas mati, kita mesti menjalani penghakiman untuk tentukan sama ada kita pergi ke syurga atau neraka. Kita harus ingat hal ini. Penghakiman ialah keputusan terhadap pendosa yang melakukan jenayah, bukan? Apabila kita melihat Alkitab, kita dapat cari banyak firman seperti perintah, hukum, ketetapan, dan peraturan Tuhan. Mengapakah perkataan ini muncul banyak kali? Juga, perkataan penghakiman, yaitu keputusan, berkali-kali digunakan. Di samping itu, Tuhan menjelaskan bahawa kita ialah pendosa. Semua istilah ini ialah ungkapan undang-undang. Jadi hari ini, mari kita fikirkan hal ini, bahwa tajuk, hukum Tuhan dan penghakiman. Hari ini, mengapakah kita harus mematuhi hukum, ketetapan, dan peraturan Tuhan? Hari Sabat adalah betul, ibadah hari Ahad adalah salah. Mengetahui apa yang betul dan apa yang salah adalah sangat penting. Namun, kita harus faham bahawa semua hukum perjanjian baru mengandungi rahmat dan belas kasihan Tuhan yang besar untuk menghapuskan semua dosa pendosa yang menantikan keputusan. Melalui Alkitab, Tuhan menyediakan kita tentang semua ingatan rohani yang telah kita hilang. Dia memberi kita hukum kebenaran perjanjian baru pada zaman Roh Kudus. Inilah peluang terakhir untuk kita datang kepada Tuhan dan menerima rahmat-Nya. Orang yang tidak faham prinsip rohani ini berkata, orang yang lemah akal sajalah beragama. Mereka menciptakan suatu ilusi dan kepercayaan fiksyen, memanggilnya sebagai agama, agar hati dihiburkan. Penulis buku Mazmur berkata apa? Orang bebal berkata, tidak ada Tuhan. Mereka betul-betul orang bodoh. Tuhan berkata, ajarlah semua manusia hukum perjanjian baru dan segala sesuatu yang telah aku perintahkan kepadamu. Kerana orang yang mengamalkannya sebagaimana adanya akan diakui Tuhan sebagai orang yang telah bertaubat. Pada hari penghakiman terakhir, apabila dihakimi, inilah kriteria terakhir bagi Tuhan untuk menghakimi. Kamu sudah bertaubat. Kamu belum bertaubat.
Mari kita lihat buku Wahyu bab 20, ayat 12. Bab 20 ayat 12 tertulis, "Dan aku melihat orang-orang mati, besar dan kecil. Manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi." Betul? Dan aku melihat orang-orang mati, besar dan kecil, berdiri di depan takhta itu. Lalu dibuka semua kitab, dan dibuka juga sebuah kitab lain, yaitu kitab kehidupan. Dan orang-orang mati dihakimi, yaitu penghakiman menurut apa? Perbuatan mereka, berdasarkan apa yang ada tertulis di dalam kitab-kitab itu. Ayat 13. Maka laut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya, dan maut dan kerajaan maut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya. Dan mereka, apa terjadi? Dihakimi masing-masing menurut perbuatannya, maksudnya menerima keputusan. Lalu maut dan kerajaan maut itu dilemparkanlah ke dalam lautan api. Itulah kematian yang kedua, lautan api. Dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis di dalam kitab kehidupan itu, ia dilemparkan ke dalam lautan api itu. Menurut buku Ibrani bab 9 ayat 27, sudah pasti kita ialah pendosa. Orang yang tidak berdosa tidak perlu dihakimi. Sama ada secara sengaja atau tidak sengaja, kita ialah pendosa. Jadi, kita sangat bersyukur kepada Tuhan, yaitu Hakim, kerana biar kita melihat, mendengar, dan menyadari kebenaran ini, serta datang ke Sion. Walaupun kita pergi ke universiti yang terkenal, kita pun tidak dapat memperoleh pengetahuan ini, bukan? Ayat 14 tertulis, "Lalu maut dan kerajaan maut itu dilemparkanlah ke dalam lautan api. Itulah kematian yang kedua, lautan api. Dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis di dalam kitab kehidupan itu, ia dilemparkan ke dalam lautan api itu." Nama siapakah tertulis di dalam kitab kehidupan? Orang yang telah dibaptis, bukan? Apabila kita dibaptis, apakah janji kita buat kepada Tuhan? Kalian berjanji apabila Anda dibaptis, bukan? Apabila Anda dibaptis, Anda berjanji bahwa Anda tidak akan berdosa lagi dan mengikuti ajaran siapa? Aku akan menjalani kehidupan pertobatan, mematuhi segala ketetapan, peraturan, dan hukum yang diperintahkan oleh Tuhan. Inilah janji yang kita buat kepada Tuhan melalui upacara baptisan. Kita berjanji kepada Tuhan, saya tidak akan terbawa oleh dunia lagi. Saya hanya akan ikut ajaran Tuhan. Jika kita melanggar janji ini, maka kita tidak akan menerima keselamatan daripada Tuhan. Jadi, bukankah kita harus mematuhi hukum Tuhan sampai akhir? Apakah yang akan berlaku kepada orang yang namanya tidak tertulis di dalam kitab kehidupan anak domba? Mereka akan dibuang ke dalam lautan api, kerana kecuali orang yang namanya tertulis di dalam kitab kehidupan, yang lain ialah orang yang tidak bertaubat. Mereka telah diberi banyak peluang dan berkali-kali diberitahu, Anda mesti percayai Bapa An Sang Hong, percayailah Ibu Syurgawi, dan barulah Anda dapat diselamatkan serta diampunkan dosa. Namun mereka tidak mendengar. Hukum perjanjian baru mengandungi janji untuk menghapuskan sepenuhnya semua dosa dan pelanggaran kita. Mari kita pastikan ini dengan melihat buku Yeremia, bab 31 ayat 31. Bab 31 ayat 31 tertulis, "Sesungguhnya akan datang waktunya, demikianlah firman Tuhan, Aku akan mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Bukan seperti perjanjian yang telah kuadakan dengan nenek moyang mereka pada waktu aku memegang tangan mereka untuk membawa mereka keluar dari tanah Mesir. Perjanjianku itu telah mereka ingkari, meskipun aku menjadi Tuhan yang berkuasa atas mereka. Demikianlah firman Tuhan. Tetapi beginilah perjanjian yang kuadakan dengan kaum Israel sesudah waktu itu. Demikianlah firman Tuhan. Aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka." Tuhan telah banyak menekankan hukumnya. Hukum, pendosa, penghakiman, dan hakim. Kalian semua ini berkaitan dengan kita.
Sistem mahkamah amat berkaitan dengan kita, tetapi manusia sudah lupa. Mereka kini hidup tanpa mengetahuinya. Jadi Tuhan suruh kita menyedarkan mereka. Pergi dan cepat menyedarkan mereka. Anda ialah malaikat yang berdosa di syurga dan diusir ke bumi ini. Anda mesti bertaubat serta menjalani kehidupan pertaubatan melalui hukum perjanjian baru. Dan barulah boleh kembali ke tanah air syurgawi. Jika tidak, Anda akan diseksa di dalam api neraka yang kekal selama-lamanya. Atas sebab itu, kami datang kepadamu untuk menyampaikan berita baik. Jika Anda menerima Injil kebenaran perjanjian baru, Anda boleh kembali ke tanah air syurgawi kekal yang hilang. Kalian semua, mana ada berita baik yang lebih baik daripada ini? Sebab itulah Tuhan janjikan kita perjanjian baru. Ayat 33. Tetapi beginilah perjanjian yang kuadakan dengan kaum Israel sesudah waktu itu. Demikianlah firman Tuhan, aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi Tuhan mereka dan mereka akan menjadi umatku. Dan tidak usah lagi orang mengajar sesamanya atau mengajar saudaranya dengan mengatakan, kenallah Tuhan, sebab mereka semua, besar kecil, akan mengenal aku. Demikianlah firman Tuhan, sebab aku akan bagaimana? Mengampuni kesalahan mereka. Ini ialah berita yang paling menggembirakan. Walaupun hari penghakiman tiba, jika Anda sudah menerima janji pengampunan dosa, adakah hari penghakiman menakutkan? Walaupun hari itu tiba, kita sama sekali tidak takut, kerana kita telah menerima janji bahwa semuanya akan diampuni Tuhan. Pada hari penghakiman, hakim akan memanggil kita, semua dosa kita akan dihapuskan, dan kita dijadikan putih seperti salji dan bulu domba. Sebab itu tertulis, sebab aku akan mengampuni kesalahan mereka, dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Kalian semua, jika ajaran ini tidak berkaitan dengan kita, maka tidak perlu belajar pun, bukan? Kita melakukan dosa yang tidak dapat diampunkan di syurga. Apakah jenis dosa yang tidak dapat diampunkan? Adakah dosa mencuri roti orang lain disebabkan kelaparan, seperti John Valjean, perlu dihukum mati? Tidak. Kita melakukan dosa besar yang tidak dapat diampunkan. Akibatnya, kita dibuang ke bumi. Namun, Tuhan mati di atas salib bagi dosa yang telah kita lakukan. Penyaliban ialah hukuman bagi pendosa yang melakukan dosa yang terbesar di Empire Rome. Tiada hukuman yang lebih berat daripada itu. Mengapakah Yesus mati di atas salib bagi kita pendosa? Dia tidak berbuat dosa. Jadi tiada sebab bagi dia digantung di atas salib. Namun, Kristus menerima hukuman bagi pendosa yang melakukan dosa yang paling tidak dapat diampunkan. Penyaliban Kristus menunjukkan betapa beratnya dosa kita, bukan? Apabila kita melihat Kristus disalibkan sebagai ganti dosa kita, kita dapat tahu melalui makna simbolik salib bahwa dosa yang telah kita lakukan adalah yang terbesar dan tidak dapat diampunkan. Anak-anak syurgawi mesti jangan lupa berpuluh ribu rahmat yang diberikan Tuhan untuk menyelamatkan kita apabila Dia datang ke bumi ini. Hari penghakiman pasti akan tiba. Ada orang yang masih ada masa, dan yang lain pula tinggal sedikit masa lagi. Bagaimanapun, hari penghakiman sudah dekat. Namun, orang berasa cemas setiap hari, kerana mereka belum menerima janji Tuhan. Aku akan mengampuni dosamu. Mereka takut mati. Selepas mati, apa akan berlaku? Mereka takut kerana ada penghakiman. Hari penghakiman akan tiba, dan dosa mereka adalah besar.
Roh mereka sudah terasa bahwa dosa mereka tidak akan diampunkan. Mereka tahu. Namun, Tuhan telah memberi kita kebenaran perjanjian baru dan berjanji, Aku akan mengampuni kesalahan mereka dan tidak lagi mengingati dosa mereka. Sebab itulah ia disebut perjanjian baru, yaitu janji. Tuhan telah berjanji. Hakim, yaitu Tuhan akan berkata, Aku tidak lagi mengingat dosamu. Kalian semua, walaupun kita selalu pelajari Alkitab, kita akan senang buat kebodohan dan meninggalkan kebenaran perjanjian baru. Jika kita tidak faham kehendak Tuhan yang mendalam, kita harus tahu prinsip ini. Kita berasal dari mana? Selepas hidup ini, kita akan pergi ke mana? Hidup kita bukan hanya dilahirkan di bumi ini, lalu berakhir. Selepas kita mati dan masuk ke tanah. Hari ini, ketika memikirkan hal ini sekali lagi, betapa berharganya janji perjanjian baru yang Tuhan berikan kita. Tuhan Elohim telah buat kita ingat kembali semua yang telah kita lupakan. Membimbing kita hidup bawah hukum, peraturan, dan ketetapan perjanjian baru yang penuh rahmat. Kesyukuran terhadap rahmat Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu harus menimpa setiap hari, betul? Jadi, jika kita melanggar hukum, ketetapan, dan peraturan yang diberikan oleh Tuhan, malapetaka pasti akan menimpa kita. Jika kita tidak mematuhi hukum perjanjian baru, kita akan menghadapi hukuman neraka yang kekal. Mari kita pastikan ini satu persatu melalui Alkitab. Mari lihat buku Matius, bab 7 ayat 21. Matius bab 7 ayat 21 tertulis, Bukan setiap orang yang berseru kepadaku Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan surga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di surga. Pada hari terakhir, banyak orang akan berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, bukankah kami menubuat demi namamu, dan mengusir setan demi namamu, dan mengadakan banyak mujizat demi namamu juga? Pada waktu itulah aku akan berterus terang kepada mereka, dan berkata, Aku tidak pernah mengenal kamu. Enyalah daripadaku, kamu sekalian siapa? Pembuat kejahatan. Sini, yang mungkar, bermaksud bahwa mereka membuat apa terhadap hukum kebenaran perjanjian baru, yaitu hukum kehidupan yang diberikan oleh Tuhan kepada manusia untuk diampun dosa. Mereka ialah orang yang tidak mematuhi hukum perjanjian baru. Alkitab bahasa Inggris menerangkan ini dengan sangat jelas. Ada Alkitab tertulis, penjahat, dan ada versi yang lain, tertulis, pelanggaran hukum. Ia juga ditulis dalam versi lain, sebagai mereka yang melanggar hukum Tuhan. Orang yang tidak mematuhi hukum Tuhan, bukanlah orang benar yang diampun olehnya. Mereka ialah penjahat. Apabila tukuh mahkamah diketuk, tok tok tok, maka semuanya akan berakhir. Jadi, sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi. Apakah jenis penghakiman itu? Itu bukanlah penghakiman bumi, tetapi penghakiman surga. Tuhan memulihkan semua hukum, ketetapan, dan peraturan perjanjian baru yang sudah hilang selama 1.600 tahun, agar kita tidak lagi menjadi hamba dosa dan maut. Memikirkan rahmat ini, tidak dapatkah kita fahami melalui Alkitab bahwa orang yang mungkar akan jatuh ke dalam hukuman neraka? Sebab itulah semua nabi perjanjian lama selalu menekankan, peganglah hukum Tuhan, jangan menyimpang dari hukum Tuhan. Setiap kali umat Israel meninggalkan hukum Tuhan, mereka diserang oleh bangsa lain, atau ditimpa malapetaka dan dikutuk. Tuhan biar mereka mengalami hal-hal fisikal itu untuk mengajar kita bahwa tanpa mematuhi hukum kebenaran perjanjian baru, secara rohani juga kita tiada cara lain untuk diampuni dosa. Apakah akan berlaku setelah keputusan dijatuhkan? Sesiapa yang tiada janji pengampunan dosa
akan dihantar ke neraka. Penderitaan Kristus di atas salib, kematian dan hukuman di atas salib, semuanya dilakukan bagi pihak kita. Fikirkanlah maksud bagi pihak kita. Hukuman yang Kristus terima sebagai ganti kita menunjukkan betapa beratnya dosa kita. Apabila kita memikirkan semua hal ini, hukum kebenaran perjanjian baru ialah rahmat terbesar yang telah diberikan oleh Tuhan kepada kita. Itulah bahagian yang paling berharga dalam penyelamatan. Melalui sejarah perjanjian lama yang merupakan bayangan, mari kita lihat akibat pendosa rohani yang tidak mematuhi hukum Tuhan. Buku Yeremia bab 44 ayat 22. Bab 44 ayat 22 tertulis, Tuhan tidak tahan lagi melihat perbuatan-perbuatanmu yang jahat dan kejijikan yang kamu lakukan. Oleh karena itu negeri pun telah menjadi reruntuhan, kengerian, dan kutuk tanpa penduduk. Seperti yang ternyata sekarang ini, kamu telah membakar korban, dan kamu telah berdosa kepada Tuhan, tidak mendengarkan suara Tuhan, dan tidak mengikuti Tauratnya, ketetapannya, dan peraturannya. Itulah sebabnya malapetaka ini menimpa kamu, seperti yang ternyata sekarang ini. Setiap kali apabila mereka tidak mematuhi hukum kehidupan yang diberikan oleh Tuhan, mereka ditimpa malapetaka, dikutuk, dan menjadi tawanan negara lain, menjalani kehidupan yang tidak diinginkan. Apabila kita melihat akibat ini berlaku berulang kali dalam perjanjian lama, janganlah kita lupa bahwa kita ialah pendosa rohani yang menantikan penghakiman terakhir. Kita mesti bertaubat setiap saat dalam hidup kita. Kita mesti jalani kehidupan yang penuh pertaubatan. Sebab itulah, walaupun Tuhan ingin meninggikan kita, Dia tidak meletakkan kita di tempat yang tinggi, tetapi di tempat yang rendah. Dia suruh kita melayani satu sama lain. Tidakkah Tuhan mahu meninggikan anak-anak syurgawi? Sudah tentu mahu. Namun, kita harus faham sepenuhnya bahwa pasti ada sebab yang tidak kelihatan mengapa Dia tidak berbuat demikian. Mari lihat bab 16. Buku Yeremia bab 16, ayat 10 tertulis, apabila engkau memberitahukan kepada bangsa ini segala perkataan itu, dan mereka berkata kepadamu, mengapakah Tuhan mengancamkan segala malapetaka yang besar ini terhadap kami? Apakah kesalahan kami? Dan apakah dosa yang telah kami lakukan terhadap Tuhan, Tuhan kami? Maka engkau akan berkata kepada mereka, oleh karena nenek moyangmu yang telah meninggalkan aku, demikianlah firman Tuhan. Dan oleh karena mereka telah mengikuti Tuhan lain dengan beribadat dan sujud menyembah kepadanya, tetapi mereka meninggalkan aku dan tidak berpegang pada apa? Tauratku. Orang yang tidak mematuhi hukum Tuhan ialah pendosa. Membantahkan semua yang dibuat mereka bertentangan dengan hukum Tuhan, mereka menjadi pendosa. Bukan? Ada orang dijatuhkan hukuman maut, dan ada orang dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup. Orang yang berbuat dosa tidak boleh hidup. Jadi, kita berhutang besar kepada bapa dan ibu yang telah berkorban demi kita, serta menjadi korban penghapus dosa bagi kita. Nyawalah yang kita hutang. Namun, mereka tidak menganggapnya sebagai hutang. Kita sangat bersyukur atas rahmat Tuhan, kerana biar kita berada dalam kebenaran perjanjian baru yang dikurniakan secara percuma, bukan? Mari kita buka buku 2 Tesalonika, bab 1. Buku 2 Tesalonika bab 1, ayat 7 tertulis, dan untuk memberikan kelegaan kepada kamu yang ditindas, dan juga kepada kami, pada waktu Tuhan Yesus, dari dalam surga menyatakan dirinya, bersama-sama dengan malaikat-malaikatnya, dalam kuasanya, di dalam api yang bernyala-nyala, dan mengadakan pembalasan terhadap mereka yang tidak mau mengenal Tuhan dan tidak mentaati Injil Yesus, Tuhan kita. Injil Tuhan kita Yesus bermaksud hukum perjanjian baru, bukan? Apakah akan berlaku kepada orang yang tidak mematuhi hukum perjanjian baru?
Tuhan telah memberi semua orang di dunia peluang untuk bertaubat dan diampun dosa melalui perjanjian baru. Namun, orang menolak peluang ini, berpaling daripada hukum Tuhan, dan tidak mematuhi Injil. Apakah akibat mereka? Peluang terakhir ini disampaikan melalui bibir kita. Itulah penginjilan. Sekarang, kita sedang melakukannya. Kita sedang memberitahu semua orang di dunia bahwa kita tiada peluang lagi. Jika kita tidak bertaubat pada zaman ini, kita memberitakan hari Sabat dan Paskah. Siapa yang menubuhkan peraturan ini? Bukankah peraturan ini ditubuh oleh Tuhan? Tuhan menubuhkan hukum ini untuk mengampuni dosa kita. Meskipun begitu, orang tidak menerima message ini. Apa yang akan terjadi kepada orang seperti itu? Dan mengadakan pembalasan terhadap mereka yang tidak mau mengenal Tuhan dan tidak mentaati Injil Yesus, Tuhan kita. Ayat 9. Mereka ini akan menjalani hukuman kebinasaan selama-lamanya, dijauhkan dari hadirat Tuhan dan dari kemuliaan kekuatannya. Ayat 10. Apabila ia datang pada hari itu, untuk dimuliakan di antara orang-orang kudusnya dan untuk dikagumi oleh semua orang yang percaya, sebab kesaksian yang kami bawa kepadamu telah kamu percayai. Kalian semua, kita telah menerima Bapa dalam hukum perjanjian baru, serta menerima Ibu Surgawi Yerusalem baru, yang mengumumkan hukum, peraturan, dan ketetapan perjanjian baru. Kita telah menjumpai jalan berkat untuk kembali ke kerajaan surga yang kekal dalam ajaran Bapa dan Ibu. Jika kita faham dan menyadari sepenuhnya bahwa kita ialah pendosa, kita pasti tidak membenci saudara-saudari. Jika Tuhan membenci kita, Dia tidak akan memberi kita rahmat seperti ini. Kita semua ada DNA Tuhan dalam kita. Sama seperti Tuhan ialah kasih, kita juga ialah kasih. Kita harus menjadi kasih. Semua anak syurgawi harus sentiasa bertimbang rasa, saling menyokong, dan menggalakkan. Walaupun sedikit susah, demi ahli Sion, kita haruslah menjadi anak syurgawi yang dapat berkongsi rahmat dan kasih. Kita harus tahu keadaan rohani sendiri. Kita perlu tahu kedudukan kita, yaitu pendosa. Tuhan tidak akan mengingati lagi semua dosa dan pelanggaran kita pada masa lalu. Dia memadamkan semuanya dari rekod. Dia menghapuskan semua dosa kita. Apabila dosa itu semuanya dihapuskan secara rohani dan kita dijadikan seperti orang biasa, apakah perasaanmu? Kita betul-betul harus sebut, Haleluya. Itu betul-betul hari yang sangat menggembirakan. Tuhan telah ajar kita bertaubat. Semua kebenaran perjanjian baru mengandungi pertaubatan. Pertaubatan terkandung dalam hukum Tuhan pada hari Sabat dan hukum Paskah. Tuhan menubuhkan kebenaran perjanjian baru yang mengandungi maksud pertaubatan. Sebab itulah Dia berkata, ajarlah mereka mematuhi Injil kebenaran perjanjian baru. Harap kita semua melakukan yang terbaik untuk bimbing orang lain mematuhi kebenaran ini, agar kita memasuki surga bersama-sama. Dengan ini saya tamatkan khutbah. Sekian, terima kasih.